Alfae Agente Servisu mak garante seguransa alimentár, monitorizasaun sanitária no fitossanitária, proteje konsumidores i esportasaun. IKTL estabelese no implementa sistema padronizasaun, metrolojia no sertifikasaun nasionál. Serve rejistu, verifikasaun ho lisensiamentu negósiu, simplifikasaun burokrasia. Trade Invest, promosaun esportasaun, atrai investidores estranjeirus, liga ba merkadu globál. ICT garante kondisaun traballu dignu, estabilidade industriál no prevene abuzu. INDIMO dezenvolve padraun abilidade, sertifika kualifikasaun, preparasaun forsa traballu. CNF, Sentru Formasaun iha Becora nian, mak formasaun profisionál juventude, área konstrusaun i no mós ospitalidade, mekánika ou mekánika. I Sentru de Tibar, formasaun tékniku, área marítima, enerjia, agrikultura, industriál, inkluidu mós ISO. Instituisaun Bambu, inovasaun bambu sustentável, valór ida lokál ho empregu rurál. Ikus liu maka CLN, polítika solidariedade sosiál, estabelese presu, garante fornesimentu ai-han no sasán esensiál. Sira hotu hala'o knaar iha foin ida servisu, kualidade no efisiénsia ba povu, ne'ebé maka fundasaun ba kontinua sustenta transformasaun ekonómika Timor-Leste ninian. Enkuadramentu jerál ba orsamentu sira-ninian hamutuk instituisaun 18 ne'e, mezmu ke ita-boot sira ohin la iha ida mak sita, la iha ida mak temi, ha'u bele hato'o ba Exelénsia na'in deputadu sira, osan sira-ne'e hotu-hotu hamutuk iha 18.881.322 dólares. Ida-ne'e ba iha ministru koordenadór ne'ebé mak insubordinasaun ba ha'u-nia an rasik. Agora, ohin pergunta lubuk ida, ha'u apresia tebetebes i kapás, ha'u hasai lista iha ne'e, i ho sériu, ha'u sei aponta hela para nune'e bele hetan liu orientasaun di'ak liután husi uma marka ne'e, na'in deputadu sira bele fó mós orientasaun ou fó hanoin ba ami hanesan governu bele servisu di'ak liután. Atu hato'o ba ita-boot sira katak iha ha'u-nia fatin hanesan koordenadór asuntu ekonómiku, governu submete ona dokumentu prinsipál sira hanesan vizaun ba estratéjika pós-adezaun WEPA, planu ba asaun pós-adezaun, implementasaun akordu fasilitasaun komérsiu, no prepara kompromisu sira ne'ebé iha área subsídiu peska iha ASEAN, iha mós aprova akordu boot hanesan Trade Facilitation Agreement, ida mak ASEAN Trade Goods Agreement, ATICA, ida-ne'e mak ne'ebé asina husi líder 11, foin daudaun dia 26 de outubro iha ita-nia adezaun ba iha ASEAN ne'e. Pontu ida-ne'e mak importante tebetebes. Depois ASEAN Framework ba Agreement iha Service, ita bolu AFAAS. Ida fali ASEAN Comprehensive Investment Agreement, ASEAN Harmonizing Tariff, ka tarifa, AHTN. Fokus saida? Em jerál, de'it ha'u hato'o, nu'udar vise iha koordenadór ba iha asuntu ekonómiku. Diversifikasaun ekonomia husi baze to'o agrikultura, turizmu, indústria petrolífera. Promove turizmu sustentável, inkluidu ekoturizmu, turizmu komunitáriu no relijiozu. Proteje ita-nia ambiente no asegura sustentabilidade jerasaun foun sira iha nian. Hadi'a transparénsia, efisiénsia no impaktu diretu husi kada dolar públiku ba moris di'ak povu nian. Agora, ida-ne'e hotu, atu hato'o ba ita-boot, horiseik mós, distintu deputadu António Bianco hatete katak, vise-primeiru-ministru na'in-rua la halo lei, la halo lei, ami la halo, mas karik distintu bele haree fali. Husi Mekai, ami hatama ona lei insolvénsia, mai iha ne'e. Redasaun finál tiha ona iha Parlamentu, lei konkorrénsia, lei ida ba promosaun esportasaun rua, ikus hein hela paresér husi komisaun. Ne'e hanesan ha'u informa hela de'it. Agora, permite ha'u atu esplika ida por ida, uitoan de'it, tanba ohin iha perguntas lubuk ida, uma sujestaun, ha'u hanoin di'ak tebetebes, ba distinta deputada Angelina, oinsá mak ita sai númeru 181 investimentu, oinsá mak ikus liu, buat sira-ne'e. Atu hato'o de'it ba distinta. Ha'u primeiru atu haree em geral. Situasaun iha Dili ka iha Timor, ita la dehan di'ak tebetebes, maibé ha'u admira tanba agora dadus sira-ne'e mai fali husi liur ne'e, mak ita mós bilan be, ema liur sira mai iha ne'e duni ka lae. Ita kuandu sesta, sábadu to'o domingu, ita la'o de'it ba iha, oh, Cristo Rei mós labele. Sirkulasaun ema kompradór, ita dehan be, atividade iha Dili ne'e nakonu hela de'it. Investimentu, ohin mós husu dehan iha ka lae, tanba osan ne'e vise-primeiru-ministru gasta ba tun sai, tun sai, tama ba iha liur, ne'ebé ohin ha'u mós hato'o tiha ona livru ne'ebá, kompletu, atividade ne'ebé ho programa ne'ebé maka uluk, iha 2000 e tinan ida-ne'e ita-boot sira aprova, programa ha'u-nian atinje hotu, halo hotu ona. Atu hato'o ba ita-boot sira katak, atu dezenvolve turizmu ne'e, la'ós turizmu rasik atu ba halo estrada, halo buat sira seluk. Ita toka turizmu, turizmu depende mós ba setór sira seluk. Iha Timor karik ita la mehi ida halo hotel, hotel bintang 5, bintang 7, bintang barbarak. Mas ita mantein Timor ho ninia identidade. Momentu ida-ne'e ita haree katak setór privadu nasionál, nune'e mós estranjeirus balu tama mai duni, la barak. Mas orsida dadus sira ha'u bele lee ba ita-boot sira, i depois bele cek. Em vez que ita bá rona, rona de'it husi sira liur. Dehan ita-boot sira-ne'e, iha, oh, númeru ida-ne'e, númeru ida-ne'ebá. Ne'ebé, investimentu, neste momento, depois de adesão ASEAN, durante tinan 2025, governu RDTL, liuhusi Trade Invest, no instituisaun relevante sira-ne'e atribui sertifikadu investimentu deklarasaun benefísiu no akordu espesiál investimentu ba emprezáriu na'in 16, no totál kapitál injeta hamutuk 19 milhões, dala barak, ne'ebé kontribui ona iha diretamente iha ekonomia nasionál. Rendimentu brutu husi atividade investimentu sira ne'ebé to'o ona 56,1 millaun, ho kria 2621 oportunidade traballu diretu ou indiretu. Ita-boot sira bele husu fali ha'u. Tanba sá mak ita-boot ho angka-angka sira-ne'e? Ha'u iha dadus. Por ezemplu, ita haree katak iha investór sira, ohin dehan imi sai, sai ba liur. Ha'u atu hato'o ba distintu deputadu, deputada sira, se bele ha'u mós iha Dili de'it, se lalika semo karik. Mas atu tama ba adezaun ASEAN, nune'e mós iha OMK, la'ós ha'u mesak. Distintu deputadu sira rasik envolve. Kada enkuantu iha konvite ruma mai mak bá iha konferénsia ka ita bolu simeira ruma. La iha razaun ida dehan ita la bá aprezenta. Se ita la la'o ba liur, sé mak hatene ba ita iha ne'e. Tanba ne'e, la'ós sai ba liur, signifika ba pasiar-pasiar. Ho orsamentu ida be ita-boot sira haree rasik ohin ha'u temi tiha ona ne'e. Ministru koordenadór ne'e la'o beibeik ba liur ne'e osan barak duni ka lae. Mas ha'u simu sujestaun sira-ne'e hotu. I depois, semináriu ka workshop sira-ne'e, distinta deputada Mariquita, ami la halo ho osan mes-mesak. Dala barak semináriu sira, nune'e mós workshop sira-ne'e servisu instituisaun internasionál sira. Por ezemplu, ha'u servisu beibeik ho governu australianu, ho embaixada Austrália, halo fórum Timor-Leste ho mós Austrália, halo fórum Timor-Leste ho Macau, halo fórum Timor-Leste ho CPLP, halo fórum Timor-Leste no mós Xina, nune'e mós halo foin daudaun, mak halo ida boot tebetebes mak fórum ne'ebé mak halo hamutuk ho Banku Mundiál ba turizmu nian. Não signifika dehan fórum sira-ne'e ho osan sira be semináriu de'it, mak halo ona saida. Ha'u-nia kolega, distintu deputadu Oscar Lima, uluk mós iha área be setór privadu, iha favór ita-boot sira bele konfirma ho setór privadu. Ministru koordenadór asuntus ekonómiku, setór privadu sira la iha nein ida ne'ebé maka atividade MECAI ne'e la inklui sira. Kualkér atividade MECAI nian atu iha laran, iha liur, ami fó prioridade ba setór privadu iha ne'e nian. Tanba ne'e ha'u-nia servisu duni, la mai iha ne'e atu lamenta, la mai iha ne'e atu gaba an. Tanba ita-boot sira husu, ha'u tenke hato'o, i tenke esplika ho didi'ak. I turizmu nian, orsamentu ne'ebé mak ami hetan. Mas antes ba turizmu, atu esplika ba lai señora deputada Angelina. Ida ohin 5 milhões ne'e, ohin ita-boot husu dehan katak, dehan atu halo convention center, bosé-nia osan ne'e nusá. Ne'ebé ha'u dehan ba ita-boot sira, osan ne'e aloka duni 5 milhões ba primeiru halo lai preparasaun estudu. Iha Portu Dili ne'e lori ida hamutuk ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, nune'e mós Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, hamutuk ho Primeiru-Ministru Malázia nian, launch tiha ona, halo ona lansamentu ida-ne'e, depois de estudu, iha tinan oin mai, iha Janeiru, oxalá ke ho apoiu tomak ita-boot sira-nian, Convention Center ne'e sei akontese duni, tanba tama ba ASEAN, iha syarat ida, númeru 7 ne'e dehan katak infraestrutura. Ita mós tenke prepara ita-nia an liuliu ba iha fasilidade ne'ebé mak atu halo konvensaun internasionál liuliu ba iha ASEAN ninian. Ohin mós pergunta ida mai husi distinta deputada, atu husu esklaresimentu de'it, i dehan katak, depois de tama ASEAN, OMK, nusá, ha'u atu esplika uitoan de'it dehan iha polítika agora, liuliu sosioekonómika agora. Ita hatene katak, depois de tinan kotuk liubá, iha ona fenómenu foun ida. I desde 1945, Segunda Guerra Mundiál hotu tiha, iha mundu hotu-hotu hanoin dehan tenke harii duni Nasoins Unidas, husi Nasoins Unidas altura ne'e, harii ona organizasaun ida ba hanesan Trade Investment, bolu IKTT, i depois ikus mai liu hanesan OMK. OMK ida-ne'e katak servisu iha mundu ne'e hotu-hotu hanoin, nasaun hotu-hotu iha mundu hanoin dehan ita tenke iha duni organizasaun para regula liuliu ba trade iha mundu nian. Mak bolu servisu ne'e bilaterál ou multilaterál. Tanba ho jeopolítika agora ke tensaun ne'ebé mak iha entre superpower sira na'in-rua. Mas mundu kontente, foin daudaun iha APEC, nasaun rua ida boot ne'e hasoru malu tiha ona, iha ambiente foun ida. Ita hatene dehan katak mundu shaking, katak doko, depois de iha policy ida ne'ebé mak implementa hanesan ita bolu unilaterál. Maibé ho superpower na'in-rua hasoru malu katak sei fó ambiente di'ak ida mai, jeopolítika, nune'e mós ekonomia, liuliu ba trade tariff mai iha Timor-Leste. Ita-boot sira husu ha'u, mas Timor benefísiu saida? Ita la esporta barak, sasán barak ba Amérika, ita mós seidauk produtu barak mak esporta. Maibé iha Amérika, por ezemplu, ita esporta nesse momento kafé, bainila, ho mós ida ita hotu-hotu gosta ne'e, rumput laut. Ha'u nusá maka ita bele halo kresimentu ekonómiku, ha'u hato'o ona, atu dezenvolve turizmu, ita presiza agora infraestrutura. Tanba ne'e mak Ministru Obras Públikas, Planeamentu, Ministru Planeamentu, hotu-hotu, Agrikultura, hotu-hotu book an. Tanba book turizmu, book hotu-hotu. Ita-boot sira sai, ema mak sai husi aviaun de'it, ita bele ko'alia dehan konektividade. Sé mak atu dúvida uitoan dehan katak konektividade agora nesse momento bá mai, iha por semana à volta de 2000 passageiros mak mai iha Timor. Husi nasaun lima. Xina direta, husi voo mai diretamente husi Xiamen. I ida sali mai husi Malázia, mak Air, Batik Air. Indonézia nafatin Aero Dili, no mós ho Citilink, i Austrália, loroloron. Buat sira-ne'e hotu, ita dehan katak la iha, ne'ebé ha'u mós lakohi mai fali hanesan ita fó obstákulu ba malu, ha'u husu de'it komprensaun ita-boot sira-nian. Dehan la la'o sama sekali lae. Toko sira, otél sira, agora ita-boot sira bá booking, se la loron rua antes, kuartu la iha. Signifika saida? Kresimentu iha ka la iha? Tanba ida-ne'e, atu hato'o dehan kresimentu produtu internu brutu, PIB Timor-Leste nian, projetadu sei aumenta entre husi 5 to'o 6 kada tinan, to'o 2030, distintu sira. Tanba investimentu privadu, integrasaun merkadu rejionál. Rejionál signifika ita la'ós tanba ASEAN de'it, ita presiza prepara ita-nia rekursu umanu, kapasitasaun ba área hotu-hotu i kada ministériu, i husu ita-boot sira-nia doa restu para ami bele servisu di'ak liután ba iha oin. Liuliu inflasaun sei estabelese entre 3 to'o 4%, kuandu produsaun doméstiku no lojístika hadi'a di'ak liután. Empregu setór foun, hanesan agro, prosesamentu, turizmu, lojístiku, no servisu dijitál, sei sai kria oportunidade traballu foun, liuliu ba juventude, ne'ebé mane ho feto i joven sira hotu-hotu. Agora, tama ba ASEAN, saida mak ita bele halo? Ha'u hatete ona ohin, ita mós la'ós ida-ne'e de'it katak tama ASEAN, saida mós maka ASEAN bele kontribui. O úniku, ou pelumenus rai ki'ik ida-ne'e, ita bele kontribui pás, estabilidade. ASEAN, à volta de 680 milhões de merkadu, populasaun. Ninia kresimentu ekonómiku, o totál perdagangan 4 trilhões. Ita tenke prepara an duni, hanesan ministru koordenadór ba asuntu ekonómiku, ha'u la dehan katak bele halo buat barak, mas hamutuk ho kolega sira, asuntu ASEAN, nune'e mós ministériu sira seluk, liuliu produtu, setór produtivu sira, ami sei haka'as an, orientasaun ne'ebé mai husi Primeiru-Ministru, ho ita-boot sira-nia tulun, ha'u hanoin, ha'u labele perfeitu, ha'u labele halo buat hotu-hotu, maibé karik, ho ita-boot sira-nia tulun, hanoin duni Estadu ida-ne'e, ho povu ida-ne'e, ami sei haka'as an atu servisu di'ak liután ba.